Halo Assalamualaikum Nah kawan semua Hari ini Hari pertama Ayam Yudhistira Yang kita seleksi Kemarin sudah Bertelur ya kan Betul prediksi saya nggak sampai satu bulan Ayam ini sudah Bertelur dan ini telurnya segini ya Nah, telurnya segini, ini telur pertama. Warnanya sudah warna-warna ayam kampung. Nah, ini kawan ya, telur pertama nanti kita record berapa produksi setiap periode bertelurnya. Ini ya, yang ayam-ayam Yudhistira kita. Nah, itu semua sudah siap-siap untuk bertelur. Semua ini, pakainya kita pakai pakan hijauan untuk hari ini. jenggernya sudah merona ini jengger-jengger yang sudah merona menandakan bahwa ayam itu sudah siap untuk belajar bertelur dan ini jadi di usia lima setengah bulan ini ayam ini sudah mampu belajar bertelur usia lima setengah bulan ini yang saudaranya Mungkin ini nunggu waktu juga sebentar lagi Nah ini mungkin nah Karena jenggernya sudah Mulai besar Dan yang lain juga sudah Siap-siap untuk bertelur. Jadi sekarang tanggal Tanggal 10 Tanggal 10 bulan Maret Tahun 2023 ayam ini sudah belajar bertelur jadi ayam ini tetasannya kisaran di akhir September September, Oktober, November, Desember, Januari, Februari Maret lah, Maret, Maret sekarang masih di tanggal 10 jadi di lima setengah bulanan ayam ini sudah bisa bertelur dan telurnya juga termasuk lumayan besar ya Warnanya juga krem ya, bagus seperti ayam, seperti ayam kampung. Ini ya telurnya, telurnya seperti ayam kampung. Jadi kita lihat kesiapan kesiapan. Ayam ini mungkin di puncak produksinya nanti pertengahan tahun ini nanti akan kita buatkan DOC untuk teman-teman yang kemarin banyak yang menanyakan untuk kesiapan kesiapan calon indukan berikutnya karena kita lihat di sini indukannya ya seperti ini bagus bagusnya yang kita seleksi seperti ini ini warna yang sesuai dengan kriteria saya tapi kita unculkan lagi kita mungkin dominasikan lagi warna-warna yang seperti ayam-ayam coklat seperti ayam ini ya ini yang kan <tuh> kita lihat dulu produksinya berapa nanti kalau memang layak untuk kita jadikan induk ya kita gas terus kita buatkan kita cetakkan calon indukan dari indukan-indukan yang terseleksi ini. Indukan-indukan ya, yang akan kita <tuh> siapkan untuk cetak DOC nanti yang sudah terseleksi ini semoga bisa memberikan manfaat kepada teman-teman yang lain khususnya untuk teman-teman yang mau peternak ayam kampung petelur. Ini kalau lihat fenotipnya fenotipnya atau warnanya sudah masuk kriteria ayam kampung. Ini lebih bagus warnanya soliter atau sama semua. Jadi cuma beda warna dasarnya apa. Karena motif-motifnya juga sama seperti ini. Ini bagus untuk nanti kita kembangkan. Sebelum nanti adik-adiknya sudah besar seperti ini, jadi ayam ini sudah kita produksi di usianya. Kemudian teman-teman yang mau apa ya telur tetas atau di usianya, nanti akan kita buka. Kita buka. Untuk pemesanannya nanti kira-kira di bulan Mei. Mei kita sudah mulai. Cetak DOC, teman-teman yang sekitaran Gresik bisa langsung merapat ke rumah atau ke kandang. Untuk yang luar luar daerah luar Gresik mungkin bisa jasa ekspedisi. Ini ya mungkin beda dengan akaI-akaI yang ada di pasaran atau yang ada di <tuh> sekarang kandang-kandang kawan-kawan semua karena agai di sini motifnya seperti ini saya seleksi lagi bukan sekedar netas kita besarkan kemudian kita jadikan indukan tapi ini melalui beberapa beberapa proses dari ayam Yudistira itu sendiri mungkin perbedaannya adalah kita lihat kalau teman-teman lihat postingan-postingan di grup Yudistira ayam Yudistira Pasti ada ayam-ayam yang seperti posturnya seperti ayam Elba. Kemudian ada yang seperti ayam KUB. Ya, banyak macam-macamnya. Tapi di sini saya seleksi warna dan posturnya sama semua. Jadi ini perbedaan ayam Yudhistira yang ada di pasaran sekarang. Ini mungkin kawan-kawan enggak nggak pernah menjumpai ayam ayam yudhistira seperti ini warnanya seperti ini warna cantik cantik seperti ini ini murni saya seleksi dari ayam yudhistira dari GPS yang saya beli kok dulu itu hampir dua tahunan ini saya seleksi baru ketemu warna yang seperti ini nah kalau di Pasar-pasaran kan warnanya banyak yang seperti ini. Warna yang seperti ini seperti ayam-ayam Elba. Tapi kita lihat di sini perubahan-perubahan yang ada pada ayam Yudistira. Kita lihat ya kan. Pasti berbeda dari Yudistira yang ada di pasaran sekarang. Ini nanti kita jadikan indukan telurnya sudah dipastikan seperti telur ayam kampung tidak putih tidak putih seperti ayam Arab tapi warnanya krim krimnya krim bagus ya ini yang kita harapkan telur ayam kampung seperti ini ini real dari indukan dari betina yudhistira seperti ini kita lihat jenggernya tidak terlalu tinggi kemudian pialnya juga tidak terlalu panjang ini menandakan oh, seperti ayam kampung ya seperti ini Ya, seperti ini ya oke kita lanjut besok lagi ya kawan semua terima kasih tetap setia menunggu DUC dari ayam di ini Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.